bá ti wọ egbò mẹ́ta wà láì ìlera lògùn ọ̀rọ̀ kò sí nǹkan kan tá a fi ń so eléyìí fáwọn ọmọ ìyá wa mùsùlùmí lè lò àǹfààní ọmọ èèyàn gbogbo àwọn tára ń ni làwa ń tú sílẹ̀ nínú ìdè pẹ̀lú agbára ọlọ́run ọba tó láyé ewé àtegbò kò sí fóníṣègùn kan kò sí fẹ́nìkan kan ẹni tí ọlọ́run dá fún náà ní gbogbo ẹ̀dá ènìyàn igi kíni igi ìsìn gbogbo ẹni tó bá ní àrùn ẹ̀yìn àtẹ̀másí ni a máa pílè báyìí sórí bá ti pílè ilé náà ti tó fún ẹ ilé ti tó ilé ti tó igi ìbẹ́pẹ lélẹ́yìí ilé ìbẹ́pẹ àwa pílè òun náà. ọ̀tẹ̀lẹ̀ wá sí pílè ọ̀tán ìwò ní jù báyìí náà lọ. ìsìn àwa lọ ojú ọ̀nà ẹlẹ́sẹ̀ kan báyìí ṣètìlí báyìí lọ́yà ẹ̀rí gbogbo tó bá kọjá lójú ọ̀nà báyìí àwa sì kìíní àgé àwa gé báyìí sòfè tá a gé yẹn òun la máa mú òun ni tàbá tí wàá délé àpílì òun náà a máa ń so tí a lọ múlẹ̀ kan alákọ̀ọ́kọ́ ni èpo iṣu àpílì òun ni òun ládàá sójú ọlọ́yìn fẹ́ni tẹ́yìn ń dùn tó wà kúrónìkù tó dùn tó ti lo gbóògùn ó lo tòyìnbó ó lo ti gbogbo ẹ̀ kò ṣiṣẹ́ àwa mú ètò píìlì lára pẹ́pẹ́ wà á dà sí ìrìn ráyè àti gún ọ̀wá múlẹ̀ náà wà á píìlì ẹ̀ tó ti rí wà á ha báyìí ẹ̀yìn rẹ̀ yìí náà ló nídìí wà á píìlì ẹ̀ mọ́ ó ti dèrò ìjà mẹ́ta wà á píìlì ẹ̀ tó ti rí wà á píìlì ẹ̀ sí ojú mẹ́ta wà á píìlì ẹ̀ ẹni tẹ́yìn ń dùn tí ọlọ́ tó bá ti wá pílì ẹ̀ tán wà á mú ọkọ̀ àtàrí mẹ́ta ní kínní mẹ́ta ló wà ń bẹ̀ wà á mú ẹyọ kan ń bẹ̀ wà á là báyìí ẹyọ kan yẹn ni wà á fi síbí wà á lọ tí ó kúnná dáadáa lẹ́yìn tó bá ti kúnná kò sí èèyàn tí ó lè lò tó bá ṣe pọ̀ sí ni wà á fi sí gbẹ́rẹ́ láti bí òkè ọrùn báyìí lọ sísàlẹ̀ débi ìbàràdì níbi tí spinal wà kíní gbóngbó níbi ìdíwá báyìí wà á fi sí gbẹ́rẹ́ lọ́bẹ̀ ìyẹn jẹ́ ẹni tẹ́yìn bá ń dùn gidi ni ẹlẹ́ẹ̀kejì tẹ́ bá ti wá sí ẹ̀yìn olóbe òun ni àti rọ díẹ̀ sí àwọn máa rọ́ sí báyìí wà á kì í sí tí ó pọ̀ wà á kì í sí òun ni tó ti rí.